paru. Może jak teraz będzie ten pysznie, leci to. Ja nie wiem, bateria tu młodsił dryn. Czy ty zrobisz? Muszę odjechać Zowizo pod Plac Wolności, obwinąć Plac Wolności. Ja tam Zowizo wyciągnę banery, żeby mi tych banerów większych rzeczy nie nosili. Jadę do... Że premia jest! Że premia jest! Ten, idźcie no, robimy teraz 6 jeszcze do tego. Lecie, leje, zaczyna wklęsnąć, ale to egal, bo my się tego nie boimy. Zowie dzisiaj przyleźli pokazać, co chcemy, czego się domagamy się, żeby nasz region był samo niewystarczalny, ale żeby miał swoja autonomia, żeby my mogli się tu łączyć naprawdę jak u siebie, wszyscy, obojętnie Ślązoki, Gorole, inne jeszcze, które tu mieszkają, bo Śląsk jest dla wszystkich, a dla tego regionu by była najlepsza autonomia i niektórzy nie gadają, że nie poradzimy, a my poradzimy naprawdę, jakby nam dali władza i możliwość, to naprawdę poradzimy. I 4 razy poradzimy! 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 Z radością, z uśmiechem, z zachowaniem legendy! 5 razy autonomia! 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 Uważają nas za dupiaty, jak często podane są tu powiaty, ale nasza dupowiatość się obudziła, nasza dupowiatość się obudziła. Najlepszym przykładem są te marsze, jak coraz więcej wyłazi na marsz i przykładem Górny Śląsk! Górny Śląsk! Górny Śląsk! Górny